Una película de incalculable belleza por el colorido de sus paisajes y la fuerza dramática de su historia. Vuelve de nuevo la más grande estrella del cine español. Ya se ocultó la luna, luna lunera. Carmen la de Ronda, una mujer que atraía a los hombres con su fatal encantamiento. La mocita de Sierra Morena, se mueren de pena llorando por ti. Ojo verde, verde como la albahaca. Cuando se marchaba, no intentó mirarla, ni lanzó un quejido, ni le dijo adiós. Y no llega al puerto, y no llega al puerto, puerto de Santa María. Había oído hablar mucho de ti, no exagera, eres muy bonita. Vine a la cita, pero la noche se la has dedicado a otro. Por turno, hijo, y por categoría. Miente. Tú lo que quieres es quedarte libre porque te gusta el sargento. ¿Qué sargento? El francés. Quieres envolverlo como a todo. Es tu juego de siempre. Solo tú sabes cómo eres conmigo y por qué haces lo que haces. Yo no. Y creo que lo sepa nunca. A veces maldigo haberte conocido. El nuestro fue un encuentro con mala suerte. Nos presentó un gato negro. Carmen la de Ronda, una película intensa con la insuperable interpretación de Sara Montiel. Y mi deber es presentarnos ante el tribunal. ¡Suéltame! ¡Ah! Una película diferente a todas. ¡Quietos! Esta es una cuenta entre él y yo. Los hombres se peleaban por ella. Y ella se peleaba con las mujeres. Bravía. ¡Ay, qué va a ser de mí! Tú no puedes ser malo siendo tan guapo. Mira, una piedrima. Atráelo a amores. ¿La quiere? Hola, Carmen. Ay, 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 madre mía. Ay, Lucas. Me voy a salvar pellejo. Calla. Carmen no es como cree. Además, está con nosotros. Está con el primero que llega. Esto por el guerrillero. Y esto por el hombre. Una genial interpretación dramática y humana de Sara Montiel en Carmen la de Ronda. Una excepcional película de acción con un plantel de primerísimas figuras que la acompañan en el reparto. Jorge Mistral, Maurice Ronet, Germán Cobos, María Ángeles Hortelano y la participación extraordinaria de Amadeo Nazzari en Carmen la de Ronda.